Mana? Mas, laguq lain eno nyebut-nyebut duduk-duduk entan. Oh, kan kena oning ke. Lecek nana. Sai. Ye entan kena kodeq balik. Ye entan kena kodeq balik meno entan. Balik lecek kan. Salam alaikum Ibrahim ya. Hah? Hah? Naik pedait mana? Kembe. Ndeq bani apa ndeq semua apa ndeq mele? Hah? Bukan ndeq bani apa ndeq semua apa ndeq mele? Hah? Kendaitan kan? Ayo, ya, saling ingat lalang kuadi, lalang ngesong. Hah? Ingat jauh doang, Bang. Hei. Tegar. Ya Allah. Tuh yang sebut diri si Aing tuh lagi saling ingat. Apa ya? Tidak buit berarti. Ndak sedih Aing. Eh, Iwan kena darah buat Reni. Iya aja lah. Kalau kamu mau sama saya, saya rombok buatmu nih. Saya rombok buatmu. Tiga kali empos jadi dah. Dan pegang keserotan kalau mati. Tapi kasar. Baru dengan dia mangan dulu, baru ngajak mangan deh. Telat datang lah ini. Anu, wajar endah, endah kesel. Hei. Wah, suruq laguq ndeq mele. Ye entan lamun masih anu harus rajin anu. Eh, abangmu gawe lagi itu? Hah? Teparan selingkuh. Agak au, enak duaan bau nih. Barang selingkuh, Hana. Eh, Reni. Anu nin Ibrahim. Eh, anu nin Iwan ye keriaham. Mele tepebeleqan buit sekediq kamposan telu kali nin Iwan. Takik buit terus nin. Teh, baru empos teh. Empos buit sekediq. Hah? Hei, ape jaq mu gawe ni yang due ini? Hah? Hai, hai, ya. Be, beli anangan kamu di tangan ni ya. Ana. Ada lah, ngejit laguq. Rahmat. Terangan gitu. Apa dua? Ayo, 3 menit. Yo. Lagu. Nah, dia kan iya Iwan Reni. Iya, napa ni baru ni? Ya, mempos buit no ni. Serep doang anak dia. Mai kempuh akhir mah. Ayo, manim yo kete. Manim yo ketu. Hah? Anu coba sin mele. Seredeh nu sin mele. Yo, yo Ibrahim, Ibrahim. Aneh. Joget keno. Ahim. Aneh. Tolong jawab doang kan bani. Aneh kedo. Aneh. Tetu dia. Nah, dia dah demam lah singa. Aneh, tetu, tetu bani ya. Ya wah. Tolah wah. Teh. Nih, leger nuh ane. Reni. Reni. Ay, ile, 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 ni babe ngengat. Reni. Kanan nih, ya, sik juam. Di, di, di. Gila malu. Dek, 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 kunin Reni dia. Eh, akhir muwi. Ya, saq lembe no. Ya, saq. Oh, ya, tu balik na, anu, Zuawi. Berahim lima tu. Ahim jokot. Astagfirullah. Apa noh ni? Hah? Anu ni, kabar baru. Ye mun bani jokte. Dolar video dia itu doang nilai. Apa yang kadu lah singan, kata? Leq mane jari Rina ya? Anu Rina ni. Leq mane ke Reni? Bani podo ke Ibrahim Reni. Hah? Bani apa ndeq? Dia kira jalan jauh doang. Oh, lalang. No, kalau si Iwan. Nah, ini dulu. Manca. Pengantin Bayu, pengantin Bayu. Mana kena anak ganteng? Eh, bener dah. Ngengos. Soalnya ngengos. Nyala dia. Nah. Nyala ado sali temuri ke nonton. Oh, pengantin anu deh cerita. Jadi pekerja gitu. Baru jangan ngengat jauh doang. Nah, ngengat rapet, ndeq bani rapet. Orang zaman now. Ada berjabatan antara singa. Nah, araq wah sere ruen rapet dia. Eh, gede rendang. Rendang. Ih, leger, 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 leger. Sali serep, sali serep, sali serep no. Sali serep dah jadi thumbnail. Masih ngelalu dia. Nah, nani anu ruen dia, akur ruen. Leger sih lagu Nerni. Beda ada sak penonton no, no. Beda lile. Ada, suruh kedua ngabang, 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 abang ni. Ngatan. Iya, mau nangis baru no nih. Marah, Mas. Mau nangis baru. Dia buah kebilin ke? Kebilin. Bilin. Bodoh. Cemburu si Ranu nih. Woi, woi. Bila lah bae ngantek dengan ini. Bener, tadi saya. Angin jalan berasa jalan. Bara kamera nape ke center. Araq, araq. Coba upload. Halo, YouTuber, YouTuber. YouTuber, YouTuber. Kan lambat itu ntar baru leger benap aneh liwat tujuh balen anu. Nyebun terang menin tali deket cika. Biasa kanan no langan kan, bu one jebu kiri langan. Iya sih. Lelah suruh langan kanan. Udah sama sekali engat kan. Engat, nggak sukul nyamuk ya. Ndeq tao sang, ndeq tapi ke sisi mamun. Oh. Bye bye. Sanu ah. Leloh ah. Leloh ah. Aneh muni akhirnya saya bertemu juga. Ina, saya jasa sim kode aneh beli boneka. Saya sih sayang aneh, sekeq apa dua? Saya Ina 01 apa Ina 02? Saya nanya. Oh, wah balas. Perasaan wah balas, lima balas ke? Hah? Eh, anu ni. Aneh nabuh abang. Nangis wi, kapo? Si sai. Hai si nangis itu. Gara apa nih? Nangis. Hah? Nangis. Tumbe. Cuma leger sebenar. Cuma leger sebenar deh. Ate, kah leger nani te? Syuting kene, syuting. Ui. Terus? Oh, kami, wi. Oh, terang, wi, yu salit tu jangoq Zuano, wah, terus SMS. Lagu ndeq mau. Bedait tu lagu ndeq. Iya pun nangis terus. Aku hujan aku. Langsung sim blokir kenoan. Ini wah, ini wah, ini jam. Apa blokir? Facebook kan? Apa anu? WA. Satu apa sim blokir? Sim blokir lagu bapaknya. Lima sejam balik dah. Balik dulu kan. Balik telepon. Sini SMS kelas tahun deh. Sekarang dengan handphone. Coba deh, Bapak Weng, ya. Bebek liwat. Bebek liwat. Kumparan. Ini kepeng. Aneh. Dapat neken wirid nongkan baru. Wah, nah. Sini, sini nih. Dia madu dia dulu. Buka joget, mungkin buka sekian. Nanti bawa lagi utang ini. Entah Ibrahim, Ibrahim no, sili nane. No. Rina, Rina, Reni. Reni. Leger, Bu Maria sana dan Ibrahim. Leger. Yo, Ibrahim anu nih, angkat menit tak. Karing sekediq ya, 10 menit. Boy. Ini wah, ya artis Boy ini. Ite rekamnya dan mele Boy ini. Mahal deh. Nah. Pun ini lagu nu salah satunya lagu yang sudah viral anu apa? Judul anu. Boy, aduh. Ya, Reni. Hah? Ya, ndeq jok anak buah mule ek ngeplok wi, ya, ndeq anak buah mule nang itu. No, teteplah sana es mata, pendek nano, bro, dia bijaksana. Ini kelemaq jam ini. Oh. Hah? Gemudut tuh. Eh, bobok. Merariq kance dengan sugih. Selung, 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 ne selung. Jadi dia ini pakai botol nih, kalau puasa perlu nyangkok telu. Telu. Kalau gong. Oke guys, kita menunggu kedatangan Azia 01 di mana suara-suaranya itu kita dengar sekarang ya. Oke. Main foto. Oleh selfie. Aku karema, men. Oma, ada Oma. Sampai bedinas nggak doa oleh. Ada nggak kupe? Tuh, anak gue, tuh, anak gue. Tuh, anak tuh. Mai. Lewat yang buang kamera. Yang ngerokok sama dia. Mana ya? Oh, yang ngerokok. Satu. Satu, dua, tiga. Kita ngantih pengantin. Hah? Oh, jelo. No, kan lengket ah nih. Tokol sekecil lah, tokol. Hah? Siapa gatem dia? Para semboya pun. Ahe, mana kena beb aneh? Beb. Gatem sayang. Habis beb ke. Eh, Reni, wi, pire kak pas saq jok bale Zua wi no, wam saq beraye no wi. Wam saq nelpon. Hah? Wantaq meno deh. Maka beq matamu tu. Wah nangis ape? Ente kemben baru sakit si terus ketemu. Segera. Ya kemben lo nangis pas lihat deket. Sayang. Wih, jadi tu sate tinjut. Berahim jokot sih kena kan. Parah nak Berahim tu. Tinjut terus deh. Dek, ada unin no. Biasalah orang jatuh cinta aja. Kecewa semalam nangis. Segera. Oh, ada kendaitan doang. Jangan selalu polos, Beb, nggak baik. Iya. Iya, harus jujur. Udah jujur no. Telepon sekali kance ke pertama telepon. Pertama kali nelpon kance ne, den gemas lagi gitu. Kalau makan dia jauh dari telepon, kalau malam telepon. Cantol lah. Cantol. Wah, rayuan salah. Bau mesin terus. Hah? Hah? Apa nih pertama baru nih yang nganggu? Ada tuh, Mas. Ndek, ndek. Aduh, Tuhan. Ndek semal lo nih. Ndek, ndek kesemal lo nih meno bongaq. Bau ne 60% angen perasaan. Eh, di matem je besugul no, betai no. Masuk. Au, dalem tak kau sugulanan. Sugulanan. Jobong. Modus doang nih, kapok. Bom jok jobong no. Ada jobong. Kau mana modus ini, modus ini, ini. Serius minta kamu aja. Mana? Anu, anak ni keren ni. Anakku doang. Salah uding ke? Hai, lete. Ya, melalu jok paling hai. Ana. Ya, ya, temen, neng aja mana? Ndeq, enak ke kanco ni. Oh. Lo ngupi-ngupi. Bisa ya, kanco ndak jatuh lah, sere-sere doang. Dek lo kedek ni langit. Bener yang kanco tu. Oh, jarak ke kanco. Engkah nisah lah ni ndak jok tu. Coba sama si Mosot, jak ledo, dia balik. Dia main boneki ni. Macam nak kita wah. Kira gentayangan aku. Lamun beli tapi jangan odak teni dah gentayangan. Eh, Rina. Wah, wah, wah jujur lah Ricky. Ai. Lawan angkat itu doang ni. Ah. Dia kuat lidah aneh. Ana dong ndeqman mele jujur. Kamu dong ndeqman mele jujur. Iya. Eh, tolong dibuang dulu cat kacanya itu. Oh, iya dong, cik legar. Ente masalah situ. Berani anu dua. Mele melu. Rumur, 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 leger tipe. Oh. Pire ngoneq merariq deh? Murah. Merariq, bareng merariq, bareng merariq. Oh. Duh, merariq ya? Nggak bertanggung jawab. Tuh. Menunda. Aku sama dengan merariq. Main las ya, main las ya, main las ya. Apa mau mama aja, apa ini dia mau mama aja, no? Eh, ulak perawanku. Ndeq pade kan dia ke salah. Oi, beraya, noh, dia satu, dia rame. Eh, sudah ada nyondol jua. Eh, sudah ada nyondol jua. Hah? Segera. Kata. Anu, nah, kurang amal ibadah. Oh. Ini aja bodoh. Ndak kena bodoh, salah angen dia. Eh, Iwan empos nunin. Kan, kan kempos. Kumpul telu kali. Deh, Reni. Melem kumpul, Reni, kompresor. Hah? Laguq kocet tabung angin. Kocet tabung angin. Weh, mele mengat potongan Ibrahim saq, ye, saq besunat. Hah? Saq besunat, sunat no. Lengkap betul tak no. Lalu kirim, lalu kirim mama. Tuh, grup itu langan. Hah? Au grup no langan. Oh, laun tuh anu no. Oke, edit no. Pederek aja kamu saq wah menti kebeli. Ini sama sing kocek masih no. Non, saq tepeleng beto no, wah. Eh, eh, jangan. Wah, lengkap potongan. Lamun ete ja. Ada dua, Wak, jadi habis deh, Wak. Lamun ete ja, ndeq ke mele-mele. Habis pengantin, Mak, pengantin ini. Oh, ndeq bae. Ini kancen ini. No, no, no. Ini dengan toyang kuning-kuning satu. Album baru. Ini kancen pade. Eh, ini mulai gini. Alfa kosong, anu. Eh, lima ada ketua, lima ada ketua naga ni, dua ni. Ayo julan beraya lah, kance anu, Zua. Ahim apa Nop? Nop. Ini Nop ya, mun dah. Hayo kakak ni. Nop. Si Dede. Bawa berarti Nop juluan deh. Ya buntu terus. Aku wah bilin-bilin lah wah jago jari ni. Hah? Apaan? Ah, aku ni juara dia dua bilin. Ni dah. Oh, dua dah. Ha. Ane anu ni, anu ni ane Ahim. Jagaan ke Zua kakak napun. Ane Zua ni saya anu Reni. Ada geng ni. Brother ni. Jaga aku Reni geng. Ane suruh anu ucapan selamat buat Zua kedua. Oh. Selamat. Sama awak guys. Selamat guys. Sama Sabtu kering. No, no, no. Selamat tebilin muni. Anak siarah, siarah. Banyak yang salin gendang tetap menembak pedah doang. Iya lah. Iya, seru lalu lemaq leq julu. Wajib lamun anu aja julu doang tak nah, betet nih aja. Lemaq. Iya, nah. Ini enam betopeng lemaq yang di tengah tuh. Mana be? Ini betopeng. Hah? Nah. Ngurun aja sana. Hah? Ngurun aja dia putih mati. Iya. Ayo, mana? Hah? Motor ngarun dia. Walau betana kan. Nani jelo apa nani Ahim? Jelo Sabtu deh. Karing seminggu, Sabtu lemaq jari entak nani. Ha. Dia ni leger, cemuh leger tu deh, no. Begigit gede ya, gerak leger. Ha. Ha. Aku pedang dong, tak kayak begitu. Nyelempeng. Dekap, buka borok, ibu bintang. Ha. Borok. Kira namanya deman muri. Anu, lemaq. Tadi, araq buku leq muri. Lagu doang itu. Udah kelihatan doang. Oh. Langsung nyambut kan. Lalu itu. Oh. Atas sekolahan, bawah sekolahan ini kan. Ini atas jatuh ngayang-ngayang. Mana saya sih kena yang no? Hah? Rio. Tradisi. Ya, ngene baru aja. Ya. Tuan langan juluan. Yang hari sak kakak. Ini anu tuh, apa namanya tuh? Salah rue nih. Balik kuning, bro. Takut. India dengan nih, film India. Hah? Ndeq gua. Nani ja. Stop.